Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf yawqghaq navluf naeq-aer tiqpov parya tanq dzoerlar-awr nae-euq Miqyaer-euq garkawv janoeq jadur-eu aryamq za-euq baqda mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyawf-euq lafkhoer baoq-anr mae. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf yawmuiq jawrshar dov-awr nae-euq jawr taef-a laer ngar noeqtmq ma. Aqjeq mirnae heulof-aer noeqtmq nga laer aernar, Miqyaer aqduimaf yawqghaq navluf-anr guiqlanq bif-eu baqda mirnae, aqduimaf khar lof-eu jeq yawqjeq navluf, aqduimaf khar geufmawf-eu yawqjeq navluf, aqyawf nuima tsaq nuikhanr shir-eu lof-aer aqduimaf-anr bifnaeq laf-euq mae. Teumirnae yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq bifnaeq-eu mirnae, yawqghaq navluf yawmuiq jawrshar dov-awr nae-euq jawr taef-a laer ngar noeqtmq ma. Iqnan khawf aqduimaf Miqyaer-euq garkawv-anr tiqkawv lof-aer janoeq jadur-awr dzawgeuf kar-eu aerlawq. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf laer ghae garkawv heukawv nga laer ngeur nar, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq garkawv pyeuf-eu mae. Teumirnae garkawv heukawv-anr aqduimaf maqdzawgeuf siq khoer, narhaq paq-ir-eu garkawv deuq heumyav kawv jav-eu mae. Aqjox ghae-eu garkawv deuq jav-eu nga laer aernar, ardanq bae-eu tsawrhaqzaq tiq ghaq aqgar nae oe-euq ta. Mirtsaq heu khoertav daef baebae le-euq tsawrhaq heughaq aqgar nae dovlar ta. Aqjox ghae-eu nae aqyawf daeflar ta. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq mae lor. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq mae laer aqjox-aer siqnya-eu nga. Tsawrhaqzaq hawr-eu jeqzaq aqjox-aer beugar ta. Iqnan aqdui tsawrhaqzaq hawr nae-euq jeqzaq heu aqjox-aer beugar-eu ta laer aqduimaf khawfni sharnoeq sharsawr haw paq-aer ghae duidui mae. Aqjeq ghae-eu Miqyaer zaqmiqzaq khaqdzerzaq laer bae-euq ta. Miqyaer-euq arghaer yawsanr laer aer-eu aqjeq-anr aermawf-eu ta. Teumirnae narhaq paq-aer-euq garkawv heudeuq dawqtawvluf-anr nymr ngar aerkhof naeq ma. Iqnan yasiq tsawrganr paw yadzaw ngae tiqjawr khawf, tiqpav na deuq heulof-aer maeq-eu mae aerlawq. Tsawrhaqzaq armyawf-anr nae dovlar-euq mae laer aer gar aqduimaf yagaq luf-eu mae. Yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq tiqpav na deuq-aq aqjox-aer aer nga laer ngeur nar, laer-euq tsawrhaqzaq heu-aq laer aqjox-aer ghae nae daeflar-euq nga laer narhaq ngae tiqjawr khawf, aqyawfmaf aerkhof naeqlaf-eu, tsawrhaqzaq heu-aq, armyawf-anr nae daefdov lar-euq mae. Armyawf-eu tsawrjeuq tsawrca tiqjeuq pyeuf-eu mae laer aermawf-eu tsawrhaq tiqpav na deuq jawr-eu mae aerlawq. Larhuq tsawrhaq paraer-eu, aqyawfmaf tsawrjeuq-aq, ardanq bae ngae irpuq arsiq lafkhoer-anr nae dovlar-euq mae laer maeqnaeq-awr jan-eu mae. Teugar aer-eu lof-aer aqdir aqmar tsawrhaqzaq deuq ardanq bae ngae armyawf-anr nae pyeufdov lar-euq nga lor. Irpuq arsiq-anr nae pyeufdov lar-euq nga lor. Maqngeur nga lor laer yawmuiq-aer yasiq-eu Miqyaer Jarlif lafkhoer maeqnaeq laf-eu lof-aer tsawrhaqzaq ardanq bae ngae aqgar nae oe-euq nga laer ngar nawmaf-anr maeqnaeq ma. Miqyaer-aq mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq khar lof-eu yawqjeq navluf laeqhmq taq ghaq-awr, Miqyaer aer-eu, aqduimaf-euq arghaer sheuqluf-anr gur-eu tsawrhaqzaq-anr bae ma laer Miqyaer aer-eu mae. Khoermirnae, Sanqpaq Miqyaer mirtsaq saqjaev dur-awr, aqyawf-euq arghaer-anr durni tsawrhaqzaq-anr bae ghaq-awr, naqbaer-anr nae daef-eu saflar dawv-anr naeq-awr, tsawrhaqzaq yawdaef daeflar-euq mae. Miqyaer aqyawf-anr Aqda laer myanrnaeq-euq mae. Khoernar, Miqyaer-aq, nanrma dovkhaeq paw Eqdeq laer kur-eu yarkmr tiq kmr baenaeq-awr, tsawrhaqzaq-anr khoergar bijawr-euq mae. Miqyaer-aq, yarkmr khoerkmr lafkhoer yawr hawmuiq-eu arsiq arluv deuq hawr-eu, yawma-aer kuir-eu arsiq arluv deuq ghawqmyani bijav lar-euq mae. Yarkmr khoerkmr-euq ghanrcae yawdaef bidaef lar-eu arbawr hawr-eu, muiq-eu maqmuiq-eu tserpav nya-eu arbawr khawf bidaef lar taq-euq mae. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr yarkmr khoerkmr-anr bosav lavsav-awr, haw-eu pyav-eu gharduq gar bifnaeq taq-euq mae. Miqyaer aer-eu, yarkmr heukmr lafkhoer kharjav-eu arsiq arluv deuq-anr nawmaf dzaqnya mae. Aerkhawf, yarkmr ghanrcae jav-eu muiq-eu maqmuiq-eu jeq-anr tserpav birpav nya-eu arbawr khoer bawr-euq arsiq taq pyav dzaq. Pyav-awr dzaq nar, yashir mae laer aernaeq taq-euq mae. Khoernar, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Tsawrhaqzaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq nga. Ngar aqyawf-anr geur-eu cawq tiq ghaq povnaeq ma laer aer-awr, Sanqpaq Miqyaer Aqdaq-anr yawmuiq paq-aer bi yufkhav ler-awr, Aqdaq-euq baerjaev tiqkhanq yurdov-awr, zaqmiqzaq tiq ghaq-anr bae-awr, zaqmiqzaq khoerghaq Aqdaq-anr bifnaeq-euq mae. Aqdaq zaqmiqzaq khoerghaq-anr Erbav laer myanrnaeq-awr aer-eu, Ngaq-euq shaqzeuq lafkhoer yur-euq shaqzoeq, ngaq-euq shaqjir lafkhoer shaqjir heu-anr zaqmiqzaq laer kur ma. Aqjeq mirnae aernar, khaqdzerzaq lafkhoer nae yurdov-awr baetaq-euq mirnae mae laer aer-eu mae. Heumirnae khaqdzerzaq yawqha-euq aqda aqma naeq-aer ghawq-ir-awr, yawqha-euq miqzaq naeq-aer tafler-eu lafkhoer aqyawfnyaf tiqsiq tiqshaq taef-aer pyeuflar-euq mae. Aqyawfnyaf nermyawvni jawrluf khawf, tiq ghaq tirghaq haw-awr shafdawr-eu jeq maqjav. Miqyaer aqyawfnyaf-anr dawq ngaeqghae naeq-awr nae aer-eu, Zaq ghawqmyani bimyaq bibae lar-awr, mirtsaq heu khoertav bibyan lar-awq. Mirtsaq heu khoertav kharjawr-eu jeqzaq dawqtawvluf khoertav nawnyaf uvlanr-awq. Nawnyaf dzaq-eu dawr-eu gharduq siqyoeq nuiyoeq arsiq arluv ghawqmya jeq ngar bijav taq-euq ma. Nymrjawf ni ghae-eu uqjir yarmof deuq jeqzaq deuq gharduq ngar bijav taq-euq ma. Miqyaer aqyawf nae aertaq-euq lof-aer yawqjeq navluf pyeuflar-euq mae. Miqyaer aqyawf nae baetaq-euq yawqjeq navluf-anr hawngae muiqdui dui nga laer aer-eu mae. Heu-aq, kof nan tiqnan mae. Khoermirnae, Miqyaer-aq, mqmir hawr-eu khardaef kharjawr-eu kharjav-eu yawqjeq navluf-anr bae ghaq ngae, shif nan tiqnan keuvlar ngae, ghaqnaq naq-awr aqyawf nae khar baetaq-euq yawqjeq navluf-anr dawq ngaeqghae naeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe jamaeq naeq yaf-euq garkawv deuq-anr hawngae, aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu garkawv deuq jav-eu mae. Naqbaqtiv aqduimaf dzawgeuf duq-aq, Miqyaer-aq, smr ghaq tiq ghaq-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 26 lafkhoer, ngamaf laer aer-eu dawq-anr aqdui yagaq-euq ma. Ngamaf laer aer-eu dawq heu-aq, tiq ghaq-anr taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Nyiq ghaq-anr aermawf-eu khawf maqngeur-a. Smr ghaq laftav paw-anr aermawf-eu mae. Smr ghaq tiq ghaq Miqyaer laer aer-eu aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laf taq-euq mae. Khoer-aq, Aqda Miqyaer, Zaqmar Miqyaer, Yawsanr Miqyaer mae. Aqyawfmaf smr ghaq mqmir hawr-eu khardaef kharjawr-eu kharjav-eu yawqjeq navluf-anr bae ngae tiqkawv lof-aer jawr-awr gar mr-euq mae. Aqduimaf dzawgeuf duq nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, ghawqshaq gaq-awr ghoer-eu gaq-eu Miqyaer mae. Aqyawf tsawrhaqzaq-anr maqbae minav-aer nae, tsawrhaqzaq-euq gharduq yawqjeq navluf laeqhmq taq ghaq-euq mae. Khoeruqtaf, aqyawf Aqdaq Irbav-anr guicawr ni ghae-eu jawrduq-anr bijawr-euq maqngeur-a. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, muiqdui dui-eu Eqdeq yarkmr lafkhoer bijawr-euq mae. Khoergar mrdzaq khawfdawr jeq maqjav, noeqshaq noeqzanq jeq, nar-eu gawr-eu shir-eu jeq maqjav, yawqnan navluf laqkhaq caer noeqshar-eu lafkhoer muiqdui kuirdui dui-eu arsiq arluv deuq yadzaq yadawr-awr bijawr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, Aqdaq Irbav-anr gaqdui dui-awr muiqdui dui-eu jeq taef-aer bif-eu lof-aer iqnan, aqduimaf tsawrhaqzaq-anr khawfni, aqyawf gaqdui dui-awr muiqdui dui-eu jeq aqdui-anr bifnaeq laf mawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, Aqdaq Irbav-anr gaqdui dui-awr muiqdui dui-eu jeq taef-aer bif-eu lof-aer iqnan, aqdui tsawrhaqzaq-anr khawf aqyawf gaqdui dui-eu mirnae, aqdui maqdaef maqjawr le minav-aer, aqduimaf-euq gharduq dzaq-eu dawr-eu safghawr-eu gharduq jaqlaer, nanrma bala aqguir, aryamq arlawr deuq, aqdui gharduq guiqlanq baw-eu ghawqmya jeq laeqhmq taq-awr nae bifnaeq laf luf-eu mae. Heudeuq dawqtawvluf Miqyaer aqdui-anr gaqdui dui-eu mirnae, arpoeq maqyur ni yawf ngaef-aer bifnaeq laf luf-eu guiqlanq lafsawq mae. Aqduimaf dzawgeuf duq smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, daef-eu saflar bif-eu yawsanr ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, mirtsaq yur-awr, aqyawf-euq arghaer-anr durni aqdui-anr bae ghaq-awr, narmaer-anr nae yawdaef daef-eu saflar dawv-anr naeqlaf-euq mirnae, tsawrhaqzaq-eu daef-eu jeq Miqyaer jawrgar nae oe-euq mirnae, tsawrhaqzaq shir-eu maqaer, daef-eu maqaer, Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer taef-aer jav-eu mae. Teumirnae Miqyaer-aq, aqdui-euq saflar yawsanr pyeuf-eu mae. Aqdaq-euq lafkhoer anr-eu saflar maqaer, aqdui-euq lafkhoer anr-eu saflar maqaer, tsawrhaqzaq nae bifnaeq laf nya-eu maqngeur-a. Miqyaer nae bifnaeq laf nya-eu taefmae. Teumirnae aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf aqdui-euq saflar yawsanr-anr siqnya-eu loq mae. Dzawgeuf duq oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, ardanq bae nymrjir bae-euq yawsanr pyeuf mae. Miqyaer aer-eu tsawrhaqzaq aqyawf tiq ghaq taef-aer jawr-eu maqmuiq nga. Ngar aqyawf-anr geur-eu cawq povnaeq ma laer aer-awr, zaqmiqzaq tiq ghaq bae-awr Aqdaq-anr bifnaeq-euq mae. Heu-aq, Miqyaer nae yurdzoer naeq-eu ardanq bae-eu tiqguv pyeuf-eu mae. Miqyaer nae baetaq-euq nymrjir-aq, khaqdzerzaq tiq ghaq gharduq zaqmiqzaq tiq ghaq taefmae. Tiq ghaq taef-aer maqloq-aer, nuighaq-anr par sheuqdanq dzaq-eu jeq-aq, Miqyaer maq hageuf nya. Miqyaer aer-eu, khaqdzerzaq yawqha-euq aqda aqma naeq-aer ghawq-ir-awr, yawqha-euq miqzaq naeq-aer tafler-eu mirnae, aqyawfnyaf tiqsiq tiqshaq taef-aer pyeuflar ghaq-eu mae laer aer-eu mae. Tiqsiq tiqshaq taef-aer laer aer-eu dawq-aq, Heqbyaer-euq dawq-anr nae aernar-aq, ghawrmawr tiq mawr taef-aer laer aermawf-eu mae. Miqyaer-aq, smr ghaq tiq ghaq pyeuf-eu mae laer aer-eu dawq-aq, nyiq ghaq-euq ghawrmawr tiq mawr taef-aer pyeuf-eu mae laer aer gar dur-eu mae. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, smr ghaq tiq ghaq-euq Miqyaer-aq, tiq ghaq tirghaq huiqdzaeq nymrdzaeq-eu maqbaw-eu lof-aer pyeuf-eu mae laer maeqnaeq laf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dzawgeuf duq ngaq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, yarkhaq dar-eu yawsanr pyeuf-awr, muiq-eu maqmuiq-eu jeq-anr tserpav birpav nya-eu aqkawq-aq jav-eu mae. Teumirnae, Aqdaq-anr dzaqnya-eu jeq hawr-eu maqdzaq nya-eu jeq garkawv yawmuiq paq-aer maeqnaeq taq-euq mae. Aqdaq-aq, aqyawf yawf noeqtsaev mrtsaev jeq maqjanr nya. Miqyaer aqyawf tiq ghaq taef-aer muiq-eu maqmuiq-eu jeq-anr noeqtsaev mrtsaev nya-eu mae. Heugar durni, iqnan aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer maeqshi muiq-eu maqmuiq-eu, tsaq-eu maqtsaq-eu laer yarkhaq dar tsaev-eu gharduq aqkawq-aq maqjav. Miqyaer tiq ghaq taef-aer muiq-eu maqmuiq-eu, tsaq-eu maqtsaq-eu gar noeqtsaev-awr yarkhaq dartsaev nya-eu Miqyaer mae. Dzawgeuf duq kof jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr siqnya-eu yawsanr pyeuf mae. Heumirnae, Miqyaer aer-eu, muiq-eu maqmuiq-eu siqnya-eu khoerbawr-euq arsiq-anr taqdzaq-aq, dzaq nar yashir taef-a laer aernaeq taq-euq mae. Tsawrhaqzaq maqbi luq maqbi cawv-ir ni dawq bifnaeq taq-euq mae. Yashir mae laer aer-eu heugar dawqtsuif smr jeq jav-eu mae. Yawbae jeq-aq, shir-eu laer aer-eu-aq, Miqyaer naeq-aer yaghawq-ir gar aermawf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, ghawrmawr lafkhoer saflar dov-ir-euq gar aermawf-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq ghawrmawr lafkhoer saflar dov-ir gar shir-eu laer aer-eu mae. Aqduimaf-euq shiqshaq jir ghawrmawr heu-aq, saflar-euq gharduq tiqkhaeq tiq yamq taef-aer jawr-eu saeqghawv yarcmr lof-aer taefmae. Ghawrmawr-euq lafkhoer nae saflar dov-ir ghaq ngae, ghawrmawr-aq, buf-ir caer-ir jir-eu mae. Heu-anr shir-eu laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, shir-eu laer aer-eu jeq-aq, aqduimaf-euq saflar ghawrmawr Miqyaer naeq-aer yaghawq-ir-awr, mqmaq maqbyav yarzir miqdzaq dofluf-eu siqbuir lanma-anr ya urler gar aermawf mae. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq aqyawf-euq dawq narhaq-awr, aqyawf naeq-aer mqmaq maqbyav yarzir bijawr mawf-eu mirnae, maqpyeuflar minav-aer maeqhu pawnae bisiq-awr aernaeq taq maeqnaeq taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf dzawgeuf duq siqjeq tiqjeq-aq, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq arghaer-anr durni baetaq-euq mae. Aqdui-euq arghaer-anr durni laer aer-eu dawq-aq, tsawrhaqzaq shiqshaq jir-euq ghawrmawr lafnyir paw-euq arghaer-anr aermawf-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq-euq ghawrmawr lafkhoer aqyawf nae dawv-anr taq-euq saflar-anr aermawf-eu mae. Nymr navmaqtser nymrsanr ghaq huiqdzaeq poeqdzaeq-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq lafkhoer Miqyaer-euq saflar dawv-anr naeq taq-euq mirnae, noeqsiq noeqmawr nya-eu nuima anrlar-euq mae. Aerkhawf ni, jeqzaq deuq lafkhoer noeqsiq noeqmawr nya-eu nuima anr-eu-aq, aqma nae puq-eu zaq huiqlar nar, aqma-anr zaq par caw-eu mae. Tsawrhaqzaq heulof-aer ghae-eu jeq maqanr-a. Tsawrhaqzaq-euq lafkhoer saflar anr-eu mirnae noeqsiq nya-eu nuima anr-eu mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr tsoftsaf taq-awr dawq ngaeqcawq mawf-eu mirnae, saflar dawv-anr naeq taq-awr noeqsiq noeqmawr nya-eu nuima anrluf-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq lafkhoer Miqyaer-euq saflar dawv-anr naeq taq-euq mirnae, noeqsiq nya-eu jeq anrluf mae. Tsawrhaqzaq deuq nuima cawv-eu, nuima paer, jaqbuv jaqdoer nya, yawjawf jeq siqnya, laqkhaq caer nya, ghawqshaq gaqnya nuima anr-eu mae. Heudeuq Miqyaer-euq lafkhoer anr-eu lof-aer tsawrhaqzaq-euq lafkhoer khawf anr-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq lafkhoer Miqyaer saflar dawv-anr taq-euq mirnae, huiqlar manrlar ni laejae-awr noeqtsaev mrtsaev-eu nuima anr-eu mae. Miqyaer aqyawf-anr nae noeqtsaev taq-euq lof-aer yawqjeq navluf-anr baetaq-euq mae. Aerkhawf ni, jeqzaq deuq-euq lafkhoer saflar maqanr-eu mirnae, yawqhar yawqha noeqtsaev-awr huiqlar manrlar ni tiqjeq-iq maqmr nya, maqsar nya, maqnoeq nya. Aqnyoq-aq, arhu ba nae iqnan keuvni lanshir-anr lanlan luf mae. Jeqzaq deuq tsanqgav yamq-anr paerkhanq maqguq dm nya. Uqyaer yamq keuvlar khawf nymr khawf maqtsov nya. Yaerle dae carlar lawf-eu taefmae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq laer ghae nar, noeqsiq noeqmawr noeqtsaev-eu nuima anr-eu mirnae, yawqgar navluf tiqkhof sar-iq tiqkhof huiqlar manrlar ni mrnya mae. Khoerngae ba-aq, khaqlo nae micaer janr-awr zmq-eu mae. Nymq-mr nar, smr nae micaer janr-awr zmq-eu siqnya lar-euq mae. Dzaq-eu dawr-eu paw, dm-eu ghaq-eu paw khawf, huiqlar manrlar ni laejae-awr nae mrnya lar-euq mae. Heu-aq, saflar anr-eu tsawrhaq hawr-eu saflar maqanr-eu jeqzaq aqjox-aer beugar-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq ardanq bae ngae, aqgar nae oetaq armyawf-anr nae pyeufdov lar-euq maqngeur-a. Irpuq arsiq-anr nae pyeufdov lar-euq khawf maqngeur-a. Nawmaf sharnoeq hawsher. Tsawrhaqzaq aqjox-aer irpuq-anr nae pyeufdov lar nya ta. Heulof-aer noeq-awr aerluf-eu tsawrhaqzaq teu-aq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu mirnae, jaqmyawf myawf maershuir shuir-eu dawq ngaeq-awr maqngeur-eu nuinoeq nuidur dawv-anr naeq-eu mirnae, aqyawfmaf khoerlof-aer jan-eu mae. Jarlif lafkhoer Miqyaer aertaq-euq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae, mirtsaq yur-awr baetaq-euq mae. Miqyaer aqyawfnyaf-anr zaq ghawqmyani jeuqle ovle-awr, myaqlar baerlar-awr, mirtsaq khoertav bibyan lar-awq laer dawq ngaeqghae naeqtaq-euq lof-aer, iqnan mirtsaq heu khoertav tsawrhaqzaq jawrmyaq lartaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef nawmaf-anr jaqmyawf myawf-eu dawq-anr taq narhaq. Nawq-euq ghawrmawr-anr jeqzaq lof-aer taqsawr. Miqyaer aqdui-anr bae ngae jeqzaq lof-aer bae-euq maqngeur-a. Aqyawf yawr gaq-awr, aqyawf-euq arghaer-anr durni aqdui-anr baetaq-euq mae. Nawq nae puq-eu zaq-anr nawr gaq-eu lof-aer, nawq-anr bae-euq Miqyaer nawq-anr gaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf aqduimaf Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq garkawv-anr tiqkawv lof-aer ya ja noeq ja dur-awr ya dzawgeuf-eu ma. Teumirnae, iqnan ya narhaq-eu ya dzawgeuf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-eu khoertav khawf, Miqyaer jawrgar nae oe-euq nuisar of-eu laqkhaq caer-eu jeq javluf-ur laer arsaq saq-eu dawq ngaeq-awr heugar bi jir ma. Guiqlanq huiq ma. Mqhawq Miqyaer-anr bae-eu ghaq, Sanqpaq Miqyaer mae. Aqyawf-euq lafkhoer baoq-anr mae. Nawq-euq aqdui aqyawf shiq